Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Кытын гужем пыласькоз Кез ёросысь калык? Ёросын пыласькон инты одӥг но ӧвӧл, тыметъёс аналтэмын. Кез ёросысь югдурен тодматскиз Вероника Ваулина. Визьмо, тазалыко, спортэн эшъяськись — таӵе луыны кулэ зэмос кунгожчиос. Туннэ соос ас нуналзэс пусъё. Россия границаез утисьёс Ижкарысь ялан ӝуась тыл доры люкаськылӥзы. Тылпосты кысонын кутӥськись выль техникаен но технологиосын тодматӥзы Москваын. Удмуртиысь МЧС «Комплексная безопасность 2014» нимо адӟытонэ пыриськиз, выль ужъёсыныз тодматӥз. Та но мукет иворъёс рос-прос табере. Кам шур но Буй шуръёс вамен выж вылтӥ мынон-ветлонэз усьтыны быгатозы ини вуоно ар пумын. Нош проектэн чаклам ваньмыз ужъёс быдэстэмын луозы 2016-тӥ арын. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв лэсьтӥськон ужъёслэн мынэменызы тодматскиз. Буй шур вамен выжлэн ньыль пыкет юбосыз пӧлысь куинез пуктэмын ини. Ужъёс азьланьтӥсько. Выжлэн кузьдалаез 220 метр луоз. Буй но Кам шур сяна, лэсьтӥськисьёслы Камбарка но Вагановка шуръёс вамен но выж лэсьтоно луоз. Али татын 350 адями тырше. Ужъёс уен-нуналэн мыно. Кам шур вамен ваньзэ 10 инъет юбоос пуктоно, али ньылез сылэ. Ӧнерчиос чорыгъёслэн мызь лэзён вакытсылэсь быремзэ возьмало. Инвожо шорысен мукетъёссэ пыкет юбоосты пуктон борды басьтӥськозы. Тодады вайытом, лэсьтӥськон ужъёс кутскизы миым сӥзьыл. Вань ужъёслы 14 миллиард манет коньдон уже кутэмын луоз. Кеч вордӥсьёслы юрттэт луоз. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв Каракулино ёросысь кеч вордонъя «Русич» гурт предприятие вуылӥз. Ужзылы умой дунъет сётӥз но юрттыны оскытӥз. Каракулино ёросын кеч вордыны кутскизы 2011-тӥ арын азьвыл парсь вордон фермаын. Нырысь возёс аслаз кужыменыз кык корпусъёсты тупатъяз-выльдӥз, кечъёс басьтӥз. Кӧня ке ар куспын пудолэн лыдыз сюрслэсь уно луиз ни. Но татын производствозэс паськытатыны мылкыдын уло. Со понна мумы кечъёслэсь лыдзэс йылэтоно, кеч пи ваёнъя нимысьтыз ёзэт пуктоно. Со понна эшшо одӥг корпус кулэ. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь кеч вордӥсьёслэн ужзылы умой дунъет сётӥз но оскытӥз, юрттэт луоз. Туннэ элькунысь усто инвестор но усто экспортёр вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Элькун кивалтӥсьёс верамъя, миым инвестициос 12 процентлы йылӥзы. Со Удмуртиысь огазеяськонъёслэн тыршеменызы. Лыдпус умой, но вань на кытчы азинскыны, пусйизы кивалтӥсьёс. Данъет басьтӥсьёс пӧлын «Комос Групп» холдинглэн бурд улаз ужась «Милком» огазеяськон. Соос миым 500 миллион манет пала уксё предприятиосы ыстӥзы. Коньдон уже кутӥське нырысь ик вузъёслэсь ӟечлыксэс ӝутон, сое кема дыр ӵоже возён, Удмуртиын поттэм вузъёсты быдэс Россиысь лавкаосы вуттонлы. Ужрад улсын «Глазов молоко» предприятиын пырдӥсь кузятэм поттонъя выль линия усьтэмын, Кезысь заводын небыт сыр лэсьтонъя выль цех ужаны кутскиз. «Сарапул молоко» предприятиын логистикая бадӟым центр ужаны кутскиз. Выль технологиос уже кутэмын озьы ик «Ижмолоко» огазеяськонын но. Кытын пыласькозы туэ Кез ёросын улӥсьёс? Ёросын пыласькон инты одӥг но ӧвӧл, ванез тыметъёс воксё аналтэмын. Кез ёросысь югдурен тодматскиз Вероника Ваулина. Ой, тӥни татын полоскать но карыны уг ни лу, до того ӟеч вал азьло. Всё, татын мисьтаськиськом но, мар но вал. Табере сыӵе. Кез ёросысь Пикша гуртысь Алевтина Бияновалэн та тымет сюлэм висёнэз. Быдэс гурт калык но сюлмаське. Уго Пикшаысь тымет гуртлэн узырлыкез но чеберлыкез вал. Азьвыл чорыгасез но ӧз бырылы, пӧртэм чорыгъёс улӥзы. Нош али чорыгез но ӧвӧл, вуэ пырон ласянь веранэз ик ӧвӧл. Кӧня ар талэсь азьло бен васькаллязы тӥни гуртъёс но, чисто сыгаос но. Года, наверно, годов 5 прошло уже, бен вожектӥзы. Всё, татчы лыктылӥзы. Вот, из других деревень, а табере всё. И мелкий уже. Пырыны татчы нокин уг ни пыры. Уг ни пыры, кызьы пырод на отчы. Кышкыт, эбекъёсыз гинэ туж трос. Тымет вожектэмын, ву турын басьтэмын. Азьвыл гурт калык тыметэз ас кужыменыз чаклаз, нош али учкисез ӧвӧл. Ужпум коньдон бордын. Тыметлэн кузёез ӧвӧл, озьы гожтэмын кагазъёс вылын. Оглом Сосновоборской муниципал кылдытэтын 12 тыметъёс. Тросэзлэн сыӵе ик югдурын, куштэмын. Татын вуэ пырем потыса но уд пыласькы, кырсь. Нош ӟечгес шуръёсын уг яра ке но, калык пылаське ик. Вуэ пырыны лэзьымтэ сярысь пусъёс пукто ке но, огдырлы. Тань милям Кезор вылын, отын омут дорын лэсьтэмын вал табличка, противопожарный водоём но, но вот кинлэн ке киыз, а мар-а лыдэ. Со табличкаос кема уг возько милям. Тань деревняосын, гуртъёсын вань ке сыӵе табличкаос, противопожарный водоём, соос возько. Татын калык улэ. А сюрес вылын пуктӥськод, ну вот калыкмы сыӵе, воспитаниемы, в основном егитъёслэн, мон малпасько. Ишкалто, юбоссэ погыръяло. Вань сыӵе интыос, трос интыос, кудъёсыз лэзьымтэ ке но, уг ке но яра, всё равно пиласько пиналъёс. Соин ик милям, наверно, сыӵе, наверно, обязанность луыны кулэ со ужез рос-прос кызьы ке радъян. И утчан, и коньдон, и мукет средства, чтобы мед луоз отын безопасной инты. Кез ёрослэн кивалтӥсьёсыз киосынызы шонало: тыметъёсты учкыны, тазатыны коньдон ӧвӧл. Вылаз ик Пикшагуртысь тыметлэн чыпетэз куашкан калэ вуэмын, нош со воксё куашказ ке, сюрес но быроз. Кез ёрослэн кивалтӥсез кыл сётӥз югдурез эскерыны. Ветлом, экспертная комиссия, учком, адӟом, кызьы решение принять каром. Ну, в ближайшее время ку со луоз? Ну, ӝоген тани, та арня куспын ик, малпасько. Оскем потэ, ёрос кивалтӥсьёс пусъем ужпумъёсъя югдурез сэрттон-пертчон борды рос-прос басьтӥськозы шуыса. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Визьмо, тазалыко, спортэн эшъяськись — таӵе луыны кулэ зэмос кунгожчиос. Туннэ соос нуналзэс пусъё. Россия границаяз утисьёс Ижкарысь ялан ӝуась тыл доры люкаськылӥзы, ӵош служба нуэм эшъёсынызы пумиськизы, кунгож дурын ортчытэм аръёсы сярысь вераськизы. Ожгарчиосты буре вайизы. Соосты ӟечкыланы вуылӥз Надежда Николаева. Та воргорон уен-нуналэн асьме кунгожмес утён бордын тырше. Та нуналъёсы гинэ толэзьлы отпуске вордскем палъёсаз бертӥз. Ачиз Александр Мазитов Алнашысь. Ижкарысь школаез быдтэм бераз тодон-валанъёс вылӥ дышетсконниын басьтӥз. Собере сое Дагестанэ лэзизы. Али отын кышноеныз но пичи пиеныз улэ. Кунгож дорын службазэ нуэ. Служба, конечно, секыт. Олокыӵе но моментъёс луо. Куддыръя, конечно, и капчи луэ, куддыръя секытгес. Адямиос, кинъёс границаын служить каро, соос вылэ самый секыт уж сюре. Соин ик ответственность бадӟым. Удмуртиын кунгож дорын служба нуэм адямиос туж трос, 50 сюрс пала. Туннэ соос Ижкарысь ялан ӝуась тыл доры люкаськизы. Котькуд аре 28-тӥ куартолэзе та инты эшшо но вожектэ кадь. Вож фуражкаосты нуллӥсьёс кунгож дурын ортчытэм аръёсы луэм учыръёсты выльысь йыразы бергато. Бырыны шедем эшъёссэс буре вайо. Армия пыр ортчыса, пограничной войскаос пыр ортчыса, мон нырысь ик валаны кутски дыр дисциплина кылэз. Исполнительской дисциплина шуиськом асьмеос, кудӥз ке луыны кулэ котькуд кивалтӥсьлэн, а котькуд кивалтӥсь со нырысь ик ӟеч исполнитель луыны кулэ. Соин ик мон малпасько, туннэ ужын но мыным армие туж юрттэ. Зэмзэ но, котькудӥз кунгожчи адӟем карымон воргорон. Угось кунгожмес утьыны тужгес устоосызлы гинэ оскемын. Кинлы тырме вал азьло 18 ар, кин сюриз погранвойскае ведь, со самый умой адямиос отчы нуо вал. Потому что со государственная граница, со ведь охранять тоно, а отын йырвизь но кулэ, здоровье но кулэ, умойзэ но возьматтэк ӧвӧл. И самый Удмуртиысь та нылпиос или пиос, шуом, кудӥз призватьтӥськизы татысь, Удмуртиысь, соослы больше доверия шуо вал. Туннэ бадӟым оскон егитъёслы. Шумпотымон, берло дыре тросэз соос пӧлысь ожгар форма дӥсяло, строевой подготовкаен выро, тодон-валан басьтыны ожгар дышетсконниосы пыро. Ижкарысь граница центрын туннэ 500 пала пиналъёс дышетско. Сое йылпумъям 100-лэсь ятыр пиос но нылъёс Россилэн кунгож дураз служба нуо. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тылпуосты кысонын кутӥськись выль техникаен но технологиосын тодматӥзы Москваын. Удмуртиысь МЧС «Комплексная безопасность 2014» нимо выставкае пыриськиз, выль ужъёсыныз тодматӥз. Тани со пилоттэк лобась самолёт. Москваысь адӟытонын сое вылӥ дунъязы. Таӵе ослобет шурес учыр дыръя бадӟым юрттэт сётэ. Возьматэ тылпулэсь кузёяськон гожъёссэ но. Вераны кулэ, Пугачёвоысь арсеналын пуштылон учыр дыръя пилоттэк лобась самолёт тылын нюръяськыны юрттӥз. Лобась арбери пичи ке но, солэн бадӟым луонлыкъёсыз. Со картиназэ ми учкиськом, дугдытӥськом сое. И учкиськом, кытын границаез тылпулэн. А учкиськом факелъя, кыӵе температураез, инфракрасный датчик пуктэмын отын милям. Отын ми адӟиськом температуразэ. Табере ми быгатӥськом лыдӟыны температураез прямо адямилэсь но, пудоослэсь но, там, шуиськом, тани, ышем адямиосыз ми адӟиськом нюлэскын температураезъя уже. Со нюлэс пушкын возьматэ температуразэ. Вы наблюдаете работу дистанционно управляемой платформой «Тропа-3» с применением экстренной системы оповещения. Тылпуэн нюръяськонъя эшшо одӥг выль тӥрлык — «Тропа-3» робот. Таӵеез быдэс Россиын ӧвӧл. Робот быгатэ тылпуэ одӥгназ пырыны. Сое вить арлэсь азьвыл малпазы. Соку робот вылын видеокамера гинэ вал. Нош али отын порошковой пушкаос пуктэмын. Одӥг ӧбемыныз 70 квадрат метрысь тылпуэз кысыны быгатэ. Ачиз робот 4 час ужа. Али Удмуртиысь МЧС-ысь ӧнерчиос роботэз азинто. Сейчас мы разрабатываем новый робот «Тропа-4», на котором установлен лафетный ствол, тоже дистанционного управления. На роботе установлена катушка с рукавом высокого давления. Можно подвести робот к определённому месту, поставить его, задать программу и самому оператору уже участвовать в тушении пожара. Удмуртиысь выль технологиослы но тӥрлыкъёслы адӟытонын вылӥ дунъет сётэмын. Куинь зарни медален но пӧртэм дипломъёсын пусъемын. Ӝоген соос быдэс Россиын кутӥськозы. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матысь дыре Удмуртиысь сюресъёс вылын видеофиксаторъёслэн лыдзы шӧдскымон йылыны быгатоз. Элькунамы софинансирование амалэн 62 «Автоураган» сӧзнэтъёсты пуктыны мылкыдзэ шараяз Санкт-Петербургысь компания. Ижкарысь урамъёсын видеофиксаторъёс пуктылыны кутскизы кылем арын сюресъёс вылын кышкыттэмлыкез ӝутонъя программа быдэсъяськем улсын. Водительёсын сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты быдэсъямзэс эскерись огъетъёс трос техника ветлон вожвылъёсы интыяськизы. Куронъёсты тӥясьёсты пусъем сяна, соос пыр лушкам автомобильёсты тыриськонъёслэсь палэнскисьёсты но шараяны луэ. Туннэ понна иворъёсмы ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.